Kimang iyabuditse. Mangibheka ngapha ngibona itrompi. Okay, simkasana. And ufake udleti. Yo. And uzakuthi ngapha ufake nozankosi. Mfethu angibuyele emuva umthetho one way. Ngilithwele mongwaneni. Hey, ngapha uphethe. Kurafu mfethu. Ane what a way to start an episode. Ugrand. Ngimnandi ma sweet mapoto ntanga. Kahle. Showcase simkasana yabona. Ayinophela moya. Una 4 hours ula building lokubamba umoya. Ngiyahubuluza. And ulethe indoda enkulu. Nihlangana kanjani indoda enkulu? Indoda enkulu is my mate. It's a friend to a friend. Serious? Showcase. BI phakathi. Hey, manje ngiyazi bazongichase abakufuna bathi indoda lo muntu uyasipha phela lo muntu. And akakhipha ama 10 rand 5 rand ukhipha indodla. Ukhipha ama dollars simbonela seAmerica papa mahobo. This episodes ke courtesy of Igrotmane BI phakathi, very good friend of mine and a colleague in this industry of ours of helping people. So sesayenza nje kwaba umsebenzi wethu lo. Ukraine man. Ngimnandi ma sweet mapoto. Asibukaye amagama wonke. Surname une story interesting blind. So mele bakwazi ukuthi bayokhuluma nobani kahle hle. Okay, umuntu abakhuluma naye uGiven Tsapseng Pogolo. Originator enkangala in Bronxspruit section D. Yeah. Ukukhula kwami ukuzalwa ankeni kahle yabona istory sokuzalwa mina ngisitholi kahle ukuthi kambani yabona nangizwa kahle ngizwa bathi already what decide ngenye indlela ukuthi yena uGhanogo nge9 months qabanga nge dump site sema ngafika lapha edump site wayikhulula sika le Emplicot waphuthela lento ayiphuthelayo nge-newspaper or yini or plastic wathi dla phakathi kwedustbin wavaya mawuleli nta yangithola ne ngeshapu ngikhulela kuphi enkangala mfethu yabona ngithola abazali kahle mina mntana ngiadoptiwe mfethu yabona so the way kungakhona shooting ngithe mangikhula kahle mina bengayikeli le ndaba zoma adoptana nani yabona ngikhulisa ifamily futhi azange ngiyibone nesign inyana ukuthi mina uMawuleli wa decide ngenye indlela ngami ngilitholile uthando from both parents yangithola until I was 10 years la sengishiya uMawuleli yangithola ne Mawuleli ungishiya kanje ukhawatha cancer breast cancer yabona may her soul rest in peace usara wakantuli mara washada kaPogolo yangithola so ngikhulisa itime abantu abakhonzayo bamsaba uJehova so bangikhulisa in a Christian family right so what's happening is that kukumanje ngikhulisa nanguye usele I1 so umama ushona 1996 uyashona ngumntana entombazana ngikhulisa itime nge-tough love ntanga yangithola ekhona abahlahla mawuthi umntana entombazana khona abahlahla amehlo la umntana entombazana ngathi sibone out yayisola nale lapho yabona so showcase itime lingikhulisa nge-tough love alincenga itime lami yabona mina ngikhula kungancenga endlini yangithola wrong right yangithola so hayi time mama lingikhulise moya intanga ngeke ngisole fokona yabona net manje umntana uyakhula nta yabona na ukhula kunezinye izinto uthola ukuthi abanye abantu bakwazi ukuzenza wena ukhona ukuzenza and uthi uyabheka ngisele netime ali1 yabona Mawuleli ubhora nini 1996 yabona hayi manje ngiyakhula itime akekho umuntu olisizayo lapha efamily yabo sharp ngiyakhula ngomntana amadolescent ayangibamba ngiyajumpa ukuthi ayi mina ngathi ngidlise imjenda yabona so hayi ngibone ukuthi same gender yiyo ngathi safe yabona the time ngakhi lesikhathi man adolescent stage ngasho lapha kuboma 13 14 lapha yangathi yabona ukuthi insimbi seyiqala ukuzilola yabona ngiyabona ukuthi ayi impilo ukuthi vele ngikhishimele ngayi ngoba mangathi ngiba ucherry itime angeke lingene lelo bucherry ngoba lincingi yabona ngikhula ngazi ukuthi ngiyipara mfethu ngikhula ngazi ukuthi ngumfazi ngiyindoda yangithola angikhulanga ngalento ukuthi mina abocherry babathengela igcebe babathengela ini babafaka abo what mina ngikhulu yageza ivasilina drop phezulu kweskate yeba shanga simi skate mfethu yo asibuyele emuva mfethu sifika ngakuma ankle mara ngiyabona ukuthi nara laba ngishisa kayona wanhlalwanya ne ke bona ora batho ba banshisa kayona sapo ke be motho disatele or wena mbona nna ke tsana life ya boveki wanhlalwanya ne so mara ke mothoro ke ya di baking ke no mashusha rabo betha ranwa shapo ga bona re maitopo wa khawata ya the extra cash nyana di pocket money elore mo sekolong ne khono khera bo ma boys di 2 rand wantlhalanya ke re bo ma grade 11 2 rand ayongirela selo G10 ayongirela selo
2 rand wa ntlhaloganya ne so mara ka hola ke ba le daeteng gore ke lenyoro wa ntlhaloganya so mongwe ne ntse nshebisa ka batho ke file gore ba nshisa ka yona dara mere ke tsene selo se ke itseng gore le batho ba tlo thomo ntebelela ka site nngwe wa bona so mara a ke kgone go reka biri nna plane tšhelete ke e bethileng nyane ke na leng yona e ke e zotseng gore ke tikirele itseng yana gore ke kgone go tsuba braya wa ntlhaloganya ne ke kgone go tshwana le bana ba bangwe braya ba ka se re ba utlwa monate e be nna ke tsena ka nthong ka shotonyana ya soba obvious ba bona maphotha utlha ntlhaloganya ne shapo ke le motho la ka dladisa o itse direnyana tsa metsubo ela ke tsela tsa gore wa dlala bila ga ona motho o tseya pila ka re nna ke tsena di-drugs nnuso ka shota ga o kgonale ke tsela tsa gore mane wa lekelela ya ke tsela tsa gore ke nyako bona gore bjano le nna nka kgona gore ka ba le bilongenyana wa ntlhaloganya le batho ba kgone go bona gore ke best shapo ka lekelelanyana ka tsubanyana mana wa di utlwa gore benong ga e thoma e tsena system daeteng ga o sa tshwana ka mokgula wena o tla wa ntlhaloganya e le gore dikwae ke di thomilenyana vekenyana ke sa dlala bo magrade G9 wa bona o dladisanyana kwaenyana ya o doronga o šianela o ile o tlhapa gore mo ntlong ba sa jamba gore wena o dorongeile o nkga diwae shapo G10 e be tsela tsa gore ke betha bo dinyaopeso ke a tsena e registera mo systeming ka style sela ke yona e phasitse wa ntlhaloganya ne shapo he tsena da o itse nyaopo o thoma o itsentsha bo ma-first degree-nyana thoma o ira DC-nyana mara o thoma ka o tlhatsa pila daeteng wa bona ya o tlhatsisa ya o tlhatsisa daeteng wa ntlhaloganya wa tlhatsa o bontsha gore bjanong go tsena masepa mo mothong mo systeming ya gago wa ntlhaloganya ne e o irela manyeki wa bona shapo ya tsenelela daeteng a bona gore a bjanong bona ono hentse ke tsuba seo ga bone gore a mara daeteng e ntshwere bila bjanong ke bo nice ke bo best wa ntlhaloganya ke nna ola ke followa daeteng ke utlwa monate ke lepara ke mo strateng e le gore ke tsena sekolo ke tsena high school ya ka ne le ko comprehensive e ka ngala comprehensive high school which is based mo Brongospruit mo Nkangala ka siaka wa ntlhaloganya shapo ke ono mona ya bona gore eng bjalo o itseng ba isa kae mo sekela mola ke thomo feila rofo bjalo ke thomo ba legend ya sekolo wa bona gore ke ancestor e khala le modimane ka betha G9 ka fetanyana G10 Santloepa G11 Santloepa wa ntlhalanya gore bila le mechomisi ne ba phela ba mpotsa gore wena bila o ira verification wa bona bila wa verify every standard wa se verify wa ntlhalanya so go compound le monate o bila bona re le bana o focus braya wa ntlhalanya the adolescent e tlile te pile 100 hona mo wa bona shapo ra phusha ke bo best wa bona ke bone phoso wa bona shifa mola entlwepa mola mo G12 ke kokotile braya ka ke tsene ke lwela thata ka tsena ka tlho ke mmone le bate ke le bone G12 ke motseng wa bona eno gore dilo tsa ka zange di a tsamaya pila ka one ne sentsene ke tseneletse borofo o tshware moya wa bona ka tsenelela da e be sharp antlepe 12 fula ampethe 12 fula o dripa ampetha ba lo ke bona ra be lo ba ancestor nga se khono wela comprehensive hape ya o ba tsa chance ba bona strata ke bo best ke tswa daga line mona ke utlwa monate mola shapo G12 ke mo feditse ya ke hopola ke mo feditse 2007 mara nna ho tsena pila nyaope ke tshwere ke tsene 2004 ke tloela ning 2017 pila 2017 ke mo ke tloela nyaope shapo ka fetsa G12 ola ho ba monate ke feitse a se selo ke kasi hwaiwa a rangwa di hore a zangwe wa ira wa ntlhalanya ne shapo ke as long ke kokotile da shapo ga tswa da me tobi obvious ra sola go ntlunga re ho hibila nna ke sale go di drugs embraya wa ntlhalanya until 2010 a shifa o ga re ne ke le busy ka 2009 ona le mama salanyana mongwe re mo skimile go hae ba mmitsa mam roster ona site ya hlabelela view go di ne le motho ola wa o ira di crutch wa ntlhalwa meitopo o motlwaetse because papa ka ne le batho ba le ba di NPO le malome wa ka wa bona my late uncle so what happened is that papa ka na skima le damano wa le da ola and then le hore ba ira di NPO ba fisana ka di joining wa bona so dai emo gara se hele papa re ne ke na le crutch ba no ngwana ha o khante o ira byang papa ra ibile o dandareile mola montlung o tletse di patches tse a motho la o bona o ira byang ga ena wa a shapo dai emo wa ntse ya ke tsena da ono ke bona bana ba no o itse re ba no ngwana le go ngwe ka khaleha byano
bana ba le tshwantse re go ba tlhakola ke ba ileng ke ba tshatse di-vaselina ka mo ka phatlhoga brayana wa ntlhaloganya and then yaope go phatlhoga o itse go iralang go tshwana le o jele cement ne and then cement sele sa oma wa ntlhaloganya and then ho sa tsubi o itse go iralang go nna ka re go na le motho mongwe ba thanga hamore nngwe ha e kgonale go benong ka utlwe re benong ka phatlhoga benong ke nyaka dilo tsela la ya mo mpotsa ka mokgotsantse re ke tshatse bana di-vaselina awa bana ba le ne ke na le ba shia da o kora ngwana ola o ka kile khale braya ga nna sala fisitse ke makaka ngwana ola nna ke tswile go tsu wa tlhalo ai ke bona re mme o lompetha ga line pila o itse go iralang go na le mogekenyana mongwe o ka re ke setlolonyana ba re ke no mathemba wa tlhalo no mathemba ke ngwana ka da ai ke ntse ke mo checkile ngwana ola wa tsena wa tswa ke re plane ngwana ola pero ke mo hoela ka o fikere kanto wena o ira mo bophelong ka no o sa bereke mo ina a ra ona nga se bereke ga bose ba bana o itse irala nna ke tsana di-computer di tlase eng ke re hao wena o tsena di-computer wa tote then nna papa ga o nyaka mo o tsa chantse re go boledisana le maitope ke mo dlengetleng wa ntlhalwanya ke mo seela story maitope ke mo tlhabisanyana ke re bona bose kholo mola hape ho irala so and then bano nna ya ga ya hore banong ke le busy ka bana ba le o nshisa ka yona wa ntlhalwanya maitope rena ke jesilo buddy o e bone bjang nna ke re tsamao o ira spokeneng yana le damane e le Thabo wa bona ne le tizane ya rena ya computer ke re tsamao o bolela le damane monna o mpolelenyana tizane ile tla o tlhaloganya ke motho ka tseno ya ke motho ka tseno maitope ke mdala wa ntlhaloganya ke re o tsena motho lo tlo tlhaloganya mo thabisa step fela o tlo tlhaloganya ke line wa ntlhaloganya maitope ya da re fitla da no da boy wa tlhaloganya ne le mfananyana wa bona monna o groti wa ntlhaloganya grotman wa tlhaloganya thabisitse stepe maitopo re ne wete tlhakana shabo ke tloela go le go di-cretchemi yanong a bona re ya bona gore ke lapile kanong kgale re ba dubela mehodu diwatwate mahobe dinkomase ke tswile da wa ntlhaloganya le no ke focusitse mo goreng le nna life ya ka e nna shapo no le mistress wa crutch ya ke le mistress o le mema e le gore benong ke fila ka re ba ntlaisha wa bona ebile le bo memmema ba tsene monna gore wa ntšheka braya ka memo mo tso tšea tshantse braya gore wa lebela ke didobotse ke beile sport ka mokgola marukhu ke di deadlisa wa ntlhaloganya bona braya ka bv day fofa moyeng ke balloon motho la tlo re mema tle ka identify le cherry wena me bruko life nya hao pardon wena taba ya cherry e register mo phone braya ka nna ke motho nga se te potso re ke cherry ke monna ho irala nna ke motho braya ka wa bona in my world nna zanga mona go tla bua ka di BVD di tlhaeletse ka di balloon para ke hula ke le para braya wa ntlhalanya the only thing ya ga ya bangwanyana mo ke bra the rest ke majita from mo tlhoka it is yona sa go sa ya para bra a lo re nga itloela braya ka tlo ngirisa bo shayedi dai yang tla ngirisa bo shayedi shabo no asqome damano wa bona ase ya sa ga shabo go busy ka di computer ile re ke best vele ka dio tsa online shabo ke tlhabiswa stepe ke ba shapo braya ka ke tsene da it was a breakthrough ya life ya ga da wa bona ka kreche ile wait ene da ema zanga wela pe ka re wait da kreche o sa le ambulela di wa bona nna ne ke nya wa bona ke lebeletse di pampers di vaselina di what ka ra wa khonala ba tse amkasana ba mo tsentsa ka marampa di bathrooming nga o khonala re ke tswa da ke tsane di computer sharp di a phasa dintse ya bo best sharp re le busy mo la ka di computer the nailing candid center it was a candid center computer school which nearly based ko di choki ko Nkangala sharp e tsore ke Thabo Motaung sharp ono daman dilo di ba ono ke thomo di bona bona le sedi ke le bona hona le ngwana mongwe ba re ke Mashaba if not mistaken ishingil khohliwe igama lakhe maro Mashaba isibongo uNtsiki Mashaba Tsiki Mashaba she was a receptionist right and ngiye kuye because siye sangena isikolo sonke high school so ngiye kuye it was easy for me to confide in her and telling her ukuthi you know what I don't want to end here yabona nge-computer if the year ends where to yabona angitsho ukuthi no what let's apply for you esikolweni go to an FET thola nyana itsinyana and then uzoba right yabona ekubeni nginomakhelwane bathi ume Masuga yabona ume Masuga she has been a godmother to me umama obekhona mangishiwa umama yabona and
ufana nenkonzo beyikhona for thina ifamily yona shem angeke ngitshele ngayo abantu engingabazi ne yilabo nalabo nje fewer people kwabona and angeke sidepende ebantwini kwabona shapu lo mama lo akhipha inamba ukuthi hey wena busy washiyashiyana mo sama uya esikolweni ndithakatha udimo esikolweni uyabona khiphe le pamphlet nyana ngilibheke ayingibona ngathi ayilili takatakile ithi ngiyoconsulta lo yamntana uNtsiki ngene lapha kuNtsiki ngiyamngena Tsikathi hayi on lonke lento le ivalid mfethu sibangene labantu angitypele izinto angiregisterele lo yamntana bangithathe cabanga phoza lami putu bangithatha kanje ngisemakhompyutheni mara ngisesebhizi angibahlabi ngama-2 finger ngibhizi ngabo bayalahlekelwa bazi bane-ghost uyangisola shapu athi makangihlabisa istep ukuthi hayi yazini nkasana wena uyangena Pretoria campus shayi hospitality ayi ngihlabisa hospitality avele futhi nasesigela bengishaya zona lezo zabo consumer study yabo lezi zinto ezincane amakhishi hayi ngiyangena mara nginapheshini ayikho into engiyithanda ngekhishi mina le kuthi sonke siyafrya siyajuluka lapha hayi no takusinto zami majuluka sivalelwe lapha ane manje yazi into engikhinya yini cele ngabo cherry le yakhosi yabona iyo ke manje ngoba sonke sebasithethe njengeskate sonke nje ngiphumeki ibo vele ngibona ukuthi ayi laba ithi ngibangene ngesinya yabo ngiyangena la nedukubhayizisa ikhamera ngiyangena sharp uyangithatha Pretoria campus record time ngiyashaya first year ayidanga first year ngiyatravel yabo first year ngiyatravel inyophe isesegazini mara yabona seyavakashelwa phela ngoba ngiyemabhilidini amakhulu ngiyasaba ukuthi seyizangibhayizisa lapha yabona ukuthi nethi ngihlaba istep nje first year ngibone kahle ukuthi ubani yabona ugreen ured yabona ngiyangena la ntanga ngiyabona ukuthi ayi into zami ziphasile student card kanje yabo ngena namabhasi siyatravel mosekasi siyabaqindezela sibabheke ngamafasteri ukuthi ayi thina impilo zethu ziyaqhubeka kasana ngibhizi ngumzushi yabona mzushi ke mothautsi banyo antlhalwanya ne busy kazusha mola elora travel ke nana kwa hozusha yabona ke mona ilnas karsinya this guy is the best linguist chief accommodate bonke abantu la ne switch wantlhalwanya so mara ka style se kazusha na ke bothata ke mola ke botsa papa gore o itse ke ntaba ya ga ya travel o itse pila ne ke sanya go mmotsa street re nna ya tarafe ya pila boss bana ke motor taba ya travel wa ke story ke mpopo tabi nna ngise go fleteng and then at least daramo mola go nna pila a go tswa fru o itse taba lo khabisetsa batswadi me to pascome style sa are mane wa calculator wa bona re bo travel lo nna ke ndo wa no tswa wa ntlhalwa tsene mola Sunnyside ay go di boson tse kholo bra a go botse ka batho fela mapara makakapa dilo tsa nnete all nations is there ba chief bona brayaga ke di chief tsa o ja di chief tsena ka dagampa Pitori kutlwa monate shabo ke krea flight go ga iko Sunnyside Sunnyside ono ka bona re dilo di a ndumela bjanong and then zaga bjanong e tla ka mkhola ne ke nya wa ntlhalonyo re meitopi bjanong o thomote khama wa dima ka mo petšha ka mo re nna nnete ke kgono ba shapa go le ngwana dilonyana tseo a re di check re le batho ba bampi wa bona thina njenge-youth kanje kunezinye izinto esingazazi ukuthi abazali bethu they go through them ukuthi babone ukuthi kusasa thina njengabantwana babo siyaphumelela yangithola mara thina siyazi imizulo yabazali bethu ukuthi bazifaka phezu komlilo ongakanani ukuthi babone thina siphumelela na-ke na story ka tsena kutlwa monate taono ke ira hospitality ka dale bo miss mang bo jagere here fetso frya meprayo ela go no tshwana tšhelete grocery wa tshwanetse re nna ke berekise tšhelete grocery ka one mola ra fry le bo Mr mang mola ba rirela makhanana vista ra tsanelela wa ntlhalwanya ke tsaya mefago ela a ke sa reka grocery brade a ke sa reka grocery ke savile ka sekolo ba tla ka di-ingredients ba betha di-ingredients da ke a hopola dizozo tsa ka tse dintši ne di jewa ke the funniest chef ba re ke Lebogang now she's the funniest chef ke yana motho na ja dijo tsa ka kata every time he ke fetswa peya ho ke bona gore ke irile nto ya nnete ya tsa bo best tamane nangemela go containela go smoking zone nangemela da ke nte na ira tourism go
ko Tshwane North College Pretoria campus ne ke tsena le ena the funniest chef Lebogang. So every time ke fetso cook da ke ena nang ne ke itse re nka isa dijo tsa ka go mothong o la bona taste ke dijo tsa nnete motho lo best thobe no ne ba re ha ba re irisa dijo go hospitalists ba re fa di-ingredients ne and then nna dijo tse ba di ntshang o ka re wena di-ingredients tse ba o fileng tsona di ka seva batho ba ba 4 or 5 motho le motho ba mirela di-ingredients tse bjao so ne ke itse gore Lebogang a ka ja dijo ha mfetsa ke sa pakeletse ka mo wa ntlalwane yena ne ke mo ratelang ne le motho le gore ne ke kgone go kry-a approval from yena gore validation gore ha o irile pila perfecto mfana ka qhubeka wa bona nna ke dabra ya ka mara ne ke re ne ke dira ka lerato because ke nagana gore ke phusha nako wa ntlhalwane shapo ke mola mo Sunnyside badi Sunnyside ke a bona dilo di a ntobetsa first check ka bona gore marano mana o itse ke ntaba e ya rent o ka re ne o tlo thoma ompethanyana batho ba ba re papa ka o mpatelela rente badi ne and then o nsendela dijo ya dijo a thoma theoa skala sa dijo se thoma theoa so plane na re ke rentise batho ba go rumu ya nna ke tsane na wa ntlalwane ke nna o la ke thoma tsentsha batho mo rumung ke hirisa batho go rumung ya ga e ke patelang ke papa ka wa ntlalwane nna ke ya kae nna ke ya mabridging badi o tlhalwane ke ama bridging no ene ke ngwananyana gore le ntse o ka hana bjang wa go iralang go nna lesbian a sore go ka change gore o be moshimane wa tlhalwane ya go nna lesbian o tshwantse o itse nto one gore o ngwanyana wa bona ga o ne re ka itšhabela yo wa bona o tshwere tlamo ga o ne re o ka tšhaba ka mokgomong wa bona shapo ke tsosa ditsebo restaurata tlamo ke protect FM ke protect tlamo papa wa bona shapo ka sula mo strateng ba patela tšhelete ba e patelang nna ke thoma ba master ka se sengwe wa ntlhalwane ga ba patela nna ke tseya taisa ka ela wa bona motho kgone mpotsa gore touch bona braya ka bethe ya ka tseno one day nyana nkutlwise monate braya ka motho re ne braya ka one night that's 50 rand 5 jacket pila pinki ya te tlhaloganya bampha yona dijaga tseo bo dipinki mo mongwe kgone o ntlhalela fela ka tšhoko 20 ranta ba di bona ka kgawata yang ka nobe ya nyana tlhonyana ta go wena ka rana tsena ba di o kgone o itse ka letsatsi kgone bo ira bo ma 7 jacket wa ntlhalwa ke kgone ba tlhalosetsa gore go rumong bjano mo robala mo fatshe mo robala modimo wa ntlhalwa lela le tla bona gore dira bja nna ke tswile ka style se tšho o itse bona batho ba le bampileng zaka o itse o iralang go ba betha 2 finger le bona ntse bampetse bampile zaka pathadile di-wallet ke di bereka wa ntlhalwa kore we dijo di-drugs di ka mokgomongwe brayaka di-drugs di wira an opportunist brayaka wa ntlhalwanye ande batho o kry gore bona ba o bone bjago wa ntlhalwanye bona ba o bona kare ga ba na le wena ba ka no panolola ka mokgwa ba ka no nna ba nna free ka mokgwa re ntseng ga o ne gore ka tshwanetse re thoma o fitlha eng mara benong di-drugs di o ruta mokgwa mongwe o kgona go bona dilo tse batho ba bangwe ba sa di bone wa ntlhalwane o kgona bona mesoba e batho ba bangwe tlo ba tseyang sebaka gore ba e bona wa ntlhalwane ke nna o ke thoma ba betha di-2 ka stela seo ba bangwe ba ngala ba sa robala monna ke no re a foko strata ke bodeso brayaka ke nna Sunnyside re phela mo Mandela Drive bridge e brayaka re topelela dinama re tsena dijarata tsa di-flat brayaka ke tla go topelela ko dustbin sebaka brayaka ntse ke na le motswadi a nsupporta brayaka wa ntlhalwanya bo ignorant ba ira gore bophelo ba bo tlhakatlhakana o ka kgetha bophelo bo bo ignorant o tlo tlhakatlhakana go gongwe tshwanetse no tsosa ditsebe o tlwele bo stabone gore o ire nto ya o tseya pila brayaka wa ntlhalwanya ke nna o la re thoma ra topelela ko di-dustbining benong target ya rena he re nna ko strateng so a ke re benong rena re tipitsa batho ba o tlhoka di-address ya motho wa street motho phela mo le bridging re mmitsa mfana o tlhoka address wa ntlhalanya ne re itse gore le re irile power o tshwere power o iraetseng ga ona nto o ka nkireng o ne o nrepota kae wa re ke nnama wa ntlhalanya and skipper ga o ka lebelela skipper o tepetile ka nako brayaka skipper no go tshwara poo or batho ba tsamaya le nna ba o tshwara poo wena o gatile gore le nna ne ke le teng ka pere skipper se se yelo nna re seno jika kgona ka para se se blue go iralang a mapelo ao ke latlhile motlhala brayaka wa ntlhalanya ko gongwe ne ke skimile batho o kry gore ko gongwe I remember this other time ne ke skimile mogelenyana mongwe ba re ke bosisiwe Mdebele ngwana o la ka re na tšhabile go yena dero gore mamazala o mo tlhabisa stepo o fetse o belega ngwana a nye ko tlhokomela ngwana ngwanyana o lo thoma nna mo flateng yaka ka mmotso ra wena sa o kore wena o tlo ngirela dijo nna ke tlo no khura fela
akusena taba lori yini wa badala wa sa badali wa awunani umuzoza yena yena ne ke se interested ka no na tlhaba ke manager o ntala na tlhaba ke mapara be ngwanyana o tlhaba ke mapara ish na le ntša engwe mo ke rume ke re nketsetse kofi ba re ke hamone e busy around mo at least kofi re a patala mo tlo koba batho mo officing e story se mnati so jwana ke batla kofi ka mo me bro ngwanyana o e ne yena motho o la hore nako e ntši ne ke thusa ke yena ngwanola wa bona ngwanola na nthusa there gore ha tlho betha ya hae batho ba le ba hae ba tlho mofa dizaga ka mkho ba mo fang tsona o ntsha itsinyana bosio mdebele anse daideng itsinyana re ya bona ngikuphatheleni mana jala ha ya miretse planning yana na rata mandofa wa bona rata mandofa thata ka pelo ga moile ka moya ka no ke mandofa ke batho ba tlhang ka montle ya ke tale rena re no be re spisa gore ke mandofa killing ya gara ya wa nthalwa so mari ngwanola thobra ya kana mika sure ke robala ke jile wa bona go kere re bana ngo nyope na le metsi na le mnati na le shapo chipi busisiwe Millicent Mdebele mara wena because u convertile o tla jwang no sa mozozi bano ne ke se interested o itse ngwanyana o phelang le yena a khatlhisi a ke nya go botsa maka bona ngwanyana o ka skimana le yena thata a khatlhisi braka le ntse o ka iralang a o mone ka leitlhonyana lela wa nthalwane so batho ba le ha ba feditse mo fa mozolo wa hae ba mo fa ba mo tlhabisa itsinyana ngwanola na khona ntshekela wa bona so mo nya o pe pila braka o khona relapse go thoma le go tloela o gore o khona tsena o tsene o ho tswa hao le ho boela wa re o bitsa ho relapse wa nthalwane gore ha o sa ira dilo ka tsela wa nthalwane so ngwanola nana lo ntlelanyana mpotso re batho ba ka ba le ba tlhantsa ba ntletse zolonyana itsinyana wa bona staffo sa o tsya pila na ntlela zolo ngwe o tsya pila staffo braya e se mahaja momo mvakwendlu e re itsubang ya dipete tse ntšha wa na tala staffo dio tsa tembra belo ne mpeta hore ke itsuba bjang nyope sintse ke nna le ngwanyana wa bona so ngwanyana o nganore she has been my breakthrough le ntse nna sa itse wa bona at most of the times ne ke re ke na le botsisiwe she will bring weed ela ya batho bale weed ya bona ha e tshwane le ya rena ya mokaisi ya mvakwendlu ya dipete tse million ya bona ke staff ke grade first grade wa nthalwane he betha go teng wa bona so he ke tlwetse ne ke itse ke tsena weed mo weeding and then emphara serious because in giro ke sa nahana selo we ra lore sometimes ngwana hana selo ka khawate step back to square one ba no tshantse ke boele mo di flateng tsa batho re tsena di flete tsela re bethe mejokana ya batho re bethe di penti tsa batho le di redise ya le re betha everything boso re betha ntongwe le ngwe badi o penti o mjokana o yingi o thapa ya masioni go darateng ra e betha wa nthalwa re betha everything wa nthalwa ela roi baisa daiteng bra roi baisa daiteng ka boys shana ga 150 shana ga basta wa nthalwa bana ba sekolo ba khawata ha bona gabinyana ya o tsa pila ya di lazy khalasa ya bara o tlhama khaya thabo di Eastern Cape re mo tsentse go di G-string tsa o tsa pila bra ke mo di tsa di G-string tsa 5 ka 10 rand brega wa sto masaka brega no wampa ene go ngo khona ngkhallar bonang nna 10 a ke na yona brega ke tshore 5 rand nga di tsa di BTS baba ntlhalwane are no problem ngwana di tsie di penti tsela ka itse gore go khona tsuba wa bona ning re mo di dustbining nama ela re right check nama ya di franchise Harry ja dijo tsela tsa franchise tsa bo McDonald's bo di KFC bo di what e sa le fresh ke nama o tsa bila e so thomo change color wa bona nama ne mphetsa matla ke le re tsa mo di flateng a ke re bana o le ma student a rotsa re o tsantsa fela o tsantsa letsa o fela hore o tswa nama ila ke green bara ga nama ila go e jantsa le bjalo wa ngutlo o itse go ira tsana ka mola wa mampa ba ibitsang ela Mandela Drive ena le bridge a ke re metsi a le ka moyela ka e hotla mola mo fatshe mola ka e hotla nna te bo green bola botlo wa bona go tloga green ela a e pasitse braya go khura ene bona go dudula ke strong belong he ke sa ja belong ene rena pila o hopole rena batho ba nyao be pila nako ntši a wa tshwantse gore ke jele dake ke jela ela gore ke wa tlhalanya ke khopola gauge nyana gore e tshwarenyana le sa hana ka nna wa tlhalanya gore le ke ilo betha mola hape o itse gore mola ke boroko brega ke a kgona o betha ke ka tsela wa tlhalanya go tsohaneng daso wa tlhalanya kati sikuphi iskim sama nikashenango
umshana la hey wa tlhaloganya Yeah, Brian yeah. so ke botsela wa tlhaloganya and o sa ipotse gore rena he re robala re ira tsona tse re baisitse Brian ka kutlwelela nto nngwe le nngwe no khona o ndumedisa ne yeah ore e touch o itse re ko harabaneng yeah ho sno fitlha maybe entrance di robotong yeah yeah entrance e la mola ba bulang di gate tse la tsa makgowa ka mkholi ore se touch o itse nna go dumedisa kae lata Brian ga mo wena o lebetse ke re XGB wa ntlhaloganya saitara ga utlwa kutlweletse Brian ke tlhabile step kutlweletse di tsebe di tswile eno ba re tlhaloganyo e robetse wa bona so ka style seo ebe motho le gore okay sharp razula go ba monate ngwanole o thomo ira dilo tse dingwe ngwanola fana la ntse ntsha starata se sengwe a se khonale Brian ngwanola na khono no le Brian ko Europe hona le tlape ngwe ne e go Sunnyside ba re ke Europe ko ne ileng ne ile kaufi le London one time it's opposite to Sunny Park yeah Sunny Park starata sa bo Cubana it's called Elsen Street right so Elsen Street it's not far from what we call Cubana and it's not far from what we call Sunny Park Sunny Park right and then there's baibitsane London baibitsang hape baibitsang yona ene go botsa ka yona phaponyana ene go botsa Europe but Europa ne se kitia before ba ithota no Europa e mo plekeng ene ise mo yona wa bona this is a second location ya Europa e rileng mo yona wa bona mara yona ya mathomo ne le kaufi le London wa ntlhalwanya shapo Brian Europa ela ne wasa ngwanola na khono betha muzolo mo mapara phasisa none ke sa tshware tšhelete none ke ya ga fela ile backup fela ne ga re ke le sikhanta la ngwanola za iya ke so no snoro ga mo fora ke stem ke eng le sikhanta jwale le sikhanta ke le security Brian le sikhanta wa tlala yana o harmony ke tse black coffee tlisa white coffee harmony jo tawe ga sheko showcase Brian ya bona so sharp ngwanola na khono bethantsha a utlwe mapara ha montshetsa zaga mapara le nna ke khono jaga style se wa tlhalwanya I'm going with my sister my cousin always ke cousin ya ngwanola mo hotle ke cousin and nna le ngwanola ne re sa relate Brian ha ona le sibongo fana na mula ari tsane nna le ngwanola we just classmates wa nthala ngwanola bona nang akaiva every time Brian unreal ngwanola Brian ke survive thata ka ngwanola shifa o nya go betha mahamsha itinyana o tlo ira ngo tlo nthipa a tsole ka montle e touch sine namba namba kune namba ekichimayo khona umnetshanyana yaphuma manje ngasikudala nasiphuma wena kahle kahle usangeni ephapini wena uhlala la ngaphandle ngizophuma nomuntu wena umsize from a distance yangithola and vele ngwestradi ukusize ngiyakusiza ke mawuza ngenyawo ngiyakubona ukuthi hallo lo kiss hallo lo wegwegwe yabona manje uyeza lo muntu yangitshela uyangithipa lo mntana ukuthi yazini mina le yabona le Europe opposite ne McDonald so la light we McDonald ayakukhanyisela usekukhanyeni mara ngiyakwazi ukumele eceleni ngiyakwazi ukubona le eLondon nase Europe yakusiza nje yama ngisangene ethaveni ephapha amaphaphu asetown yazahlukana kanjani tanga shoot max sekuzoshaya isikhathi mhlambe bathi bavala ngo2 bona vala umnyango ngo1:30 awasavumela umunye umuntu ukuthi angene yangithola so mina bengiba lapho yabona kulabo 1:30 to 2 yibi lapho busy ke lapho sengibusy yabona sharp umntana lo mangabona ukuthi siyapopa yazi uthini kimi ngicela uphume ngephaphu McDonald kanjalo inamba ngiyazi ukuthi lapho manje siyodla kamnandi impala awavuka umalambana ntanga ngiyokusiza la yakena yokubheka ntanga ovana lo mntana niyaphuma kahle yakena ngeke ngisondele ngeke ngisondele yazi mina ngumuphi mina nguloyo otshela amajida ukuthi wena uyaphuma besana uyayithola ukuthi manje bese ngiflop aphi ufinga man mina bengisaba ukuthi ngiye ukubamba umuntu idludlu ngiyasaba ntanga ukudludlu ngiyasaba ne mare ngikhona yile yokuthi mhlambe ubeke itsinyana dladla yayibona ne +2 yangithola sharp ngidlala +2 mina phela lapho yabona sharp uthi into ozothi nakangithipha ubusi ukuthi +2 siyenza kanjani ngithi ne correct kanjalo athi okay McDonald kanjalo ntanga ngisekukhanyeni ngisebumnyameni kanje ngimengawe kanje
Ngimele na udecide ukuthi lo mntana uyamthatha or kanjani. Ya usicome salo mntana kutshela ukuthi enhle ucabanga ukuthi nambe wena naye eflatini. Lo mntana akana flat intanga. Iflat lami. Yeah. Lami. Bakisa kumaGarnabela basho mina. Angeke ubuye. Siyaphuma nawe kahle. Khona lenye indawo lapha ngase Europa bathi Barcelos. Yeah. Yabona Barcelos. Yeah. Barcelos beyisebenzisana neEurope ngathi nayo inokuthengisa utshwala. Yeah. Then inokusebenzisana neEurope ukuthi iEurope mase ivala utshwala ngapha sebayezovala wonke umuntu uza ngapha. Yeah. Bayadla baphinde bathenge namatshwala yabona. So lamani ngobuningi bebani ukuthi bamthengele lo mntana bebona ukumthengela amanyora sebamthengele bhuzi kanje. Kanti abazi ukuthi bathengele elinye uGarnabela elingazwisisi. Shap lo mntana ne uyabafaka lapha ebalungwini bayangena lapha ama-fork and knife or bayenzani mina ngimele ngaphandle. Ngeke ngimsondele lo mntwana ntanga. Yeah. Ngeke ngimsondela ngoba ngamsondela na uzongijampa ukuthi Yeah. manje lo bhayizane lo uyapi lo. Uyangithola. So bengimela mina naye besayinisa lana ngamehlo yabona. Shap on nje lo mntana and uyashisa lo mntana bengeke ndoda mangibona na uyasho ukuthi le ifuture le. Shap lo mntana bengena ukuthi bangamala la dlula khona. Lo mntana ubamba ibhari hamba naye. Thiwa njengoba sekuphethe amanyora sikuyodliwa phethe utshwala lo mntana atshelele ebhari ukuthi enhle kuyazini angeke sidlele la. Yebo. Ngeke siphuzele la angeke sidlele. Inengoje yami Yeah. Nginomntana sekhaya eflatini. So we must make sure ukuthi nasiyozoza soza nomntana sekhaya. Inamba yokuthi sikhiphe lapha eBarcelos wena. Uyaphuma lapha eBarcelos. Now uphuma lapha. Belly yellow bowl, cheese baba. Into serious ndoda. Shukela kanjani? Yo sweet uyamuntu ntanga. Yo ayishapu oni. Lo mntana uvala naye. Vele bombona ukuthi uqhamile ngoba bathanda ukudlala lento zabo yabo. Ayi ngiyabona ukuthi hayi na uza kahle ngithipha amajita ke. Masophuma la eBarcelos ngithipha amajita ukuthi machita kanjani wrong right but right correct. Hayibo nangu lo muntu uyali hayi custom sharp lo mntana yazi yoyenzana angeke alwele ukufaka kule emarumini wethu nestratsel emarumu wethu uyakuphushela le uyayidlula ipolice station yabo le police station yaseSunside uyayidlula ungathi ushiya iShoprite ngapha ngaku left yokumela nyana ngathi kusise kunama garage nyana somewhere kube ngathi yena enhleki ngicela ukuthi uthenge iprotection kushona umntwana tshela bani ibhari ukuthi kumele sothenga iprotection phela ngeke ngikwazi ini wrong right but okay sharp kanti lapho hey mfethu mawuyobuya mfethu mawuyobuya angisojabulele ukuthi party seyoqala yabona ukuthi kuyathembisa thole boma protection niyeza niza ngeshot yabona lapho ke sedlala ngeflate imkasana ke imkasana etown inkunzi uyizwa ngeflate makuzoshuba mkasana iflate uzoyizwa mfana yodobola ngapha idobole ngalidobole emuva uzwe ngathi uzwa istory amazimzimi sebeyafikile abomaphuthuma mfethu siyepokotweni fasting angesikhulume nawe akusikushayi khipha iwallet iphonselwa mina khipha iphonselwa mina nala makhondom akho amasima phonselwa le savaya condom kabonga kon yangithola awusatholanga le yanda ubhonyelo leso sikhathi ulimela awusatholi fokon ya ngapha ukhayanga ngapha nje kuningi inkinga zakho yiningi ke manje sibhaye sebathethe kwayase transport yaniyani nje on ugel kwenzakalani ngaye wena mabakudalela lapha ugel mangabe kudalwa lezo zinto azugel wenzani clever kabi ya actor singena ku generations manje uba pink uba green wena usitshela ukuthi uyalimala akalimali lo lapho embracket hayi mani ningamshayi lo muntu yeah mina mara ngibela le mina mele ngibheke ngilolu safety yakagel esikhathi esiningi bengilolu safety yakhe ukuthi laba noma bangafika bashaye mara ugel usafe ngiyibona ngoba ugel bekayithikithi la metown mfethu bekayithikithi la to such an extent terizozo ntanga ngoba malanga awafani okunye imvula iyana angeke ngikwazi kuye emadustbin yabona nini nje izinto ziningi yabona so umzulo wami awushayisani kahle yabona so manje okunye nginokuyeka ukuthi abantu ngingasabalalisa erumini ngilalise lo mntana nguye okwazi ukukhipha izinto yabona
so bese ngizulwa nangaye yabona and lo mntana ntanga wangiseka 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 lo yamntana until 2014 if not mistaken it's 13 and 14 between there kulapho sengithola le number ukuthi ne timer alizali ubani imali izali ubani Eyisana. imali Istory izozala sakho ubani or manje. istory sami leso Yeah, sengisholo ukuthi wena masothola istory sakho sendabuko ukuthi kahle kahle ubani uhlangana kanjani nale time. uyayibona And wena ithama lekhafela ukuthi ubabamba igazi lo ngizalayo. Fethu lapha timing danga ngisolanga next kukumanje angisoli fokon noma base bangitshelile angeni lapho mina ntanga uthando ngilitholile lonke Yeah. njengomzali Ne uyibhoza. ngisupportile umthitime ntanga yabona bengibona ukuthi lona licolela ukuthi likhawatheke ukuthi mina ngibone ngiphumelele Ubani okuhlebelayo ukuthi lo time akusithime lakho lamampela le time wena bakudobha. yazi ntanga khona ezinye izinto abanye abantu bayaspida kahle yazi abanye abantu bayaspida ntanga mind you ngiqala ngithola ingevu ngithola ka grade 6 thola ngomunye ucherry bathi uMphomthuki the guy close friend of mine lo mntana mfethu ngiyilezi ezijaro seclassini ngiloku ngiyalena le ngiyaphaphayizela lo mntana yanikhuzeni loyo masaka akasisibongo sakhe nalesibonga lokagijima ngaso grade 6 indoda sazi ngena apha ebongweni indoda grade 6 akakhanyi intanga nangu umuntu ongiphaphela nje Mara ungalandeleli uyena. yazi ngithini ngidala oyadlala lo lo Bileki Plaza ngisho manje ukuthi simdiscourage besithanda ukubiza lekhala lo mnyamane yabona nami ngizama ukuzenza superior ukuthi nabo babone ngathi nami ngikwazi ukucrack ijoke phela ngisho mina ngizitshela kuyele endlini yobuza. Ngizitshela ukuthi ijoke ntanga yeah. angisho G6 G6 intanga yini esithatha personal mara ka G6 intanga ngoba into personal ku G6 ibhomane ukuthi sidle siphaka ibisi sizoze strata sibe ngaka ongafocus uyu G6 mina ngithi crack ijoke nami hlakhethi ngimhlabe khona ngithi mnyamana yabona so kuye vele iba ekwala ukuthi mara lo ngiphila naye sekangibona ngimnyama today uyangithola mosine beyikwala inyana on umntwana uyakhula 2015 yabuya lento vie 20 ibuya 2014 2014 cabanga ibuya ngomdladla ejailbird phume ejele untwana umdladla dala vayile uhamba kanje ngiseseyincosi uyabuya uma olele ubhodile nama ngiphumile nefamily ayikho ntanga akena serelaxile ngihamba ngibashayela iround ekubeni bekunenye icherry manje njengoba before ngizothola le ndaba khona enye icherry bathi uFina Ntsholi bengizwana naye ngicabanga ukuthi intombazane angenza ukuthi izinto zami inyawupe kahle ngiyibone ngenye indlela ngelinye ilihlo because she's the woman who gave me hope empilweni. It's so unfortunate ukuthi yena she believed in me lapho nami I never believed in myself and she believed in me ngisesemncane. She was a way older nami but we were dating. So that woman, she saved my life, to be honest. She really saved my life unaware. Ukuthi ukungamukela kwakhe azwane nami aphinda ngenzela izinto bekungathi umzali kimi bekungasese umjolo bese kuyiparenting and akasintshayi yena yena bekangashayi lezo zinto bese kuyimi sengimdaka mara mkasana sengidaka lo mntana ngensango lapha erumini bebe naye senyambhemisa yabona ukuthi nethi nami ngikwazi ukukhohle yabona shapu chelperi intanga la ngoselengihluhlela ngale ndaba ngicela ukuhlukana nalo mntana stress ngiyenzani mntana lo bengimiyuza ntanga ngithola izinto ezibhaya nanoma beka imali izinto izinto bezilahleka lapha endlini anga understand lo mntwana cho yabona angaze ngamhlabisela ukuthi mara mntwana to be honest girl I'm not ready for a relationship mina ngisesomzushi impilo yami ayikakahlangana I'm a drug abuser so angazi ngimtshela kanjani lo mntana ngaza bekangathi bekaya under depression inyana naye ngathi uceda ukufile divorce inyana yena nebhari yakhe basazoshare kwayenzani angikho lapho mina lo mntana ngim-abuser kanje nayo abuzekile yangithola lo mntana depression imhlaba kanjani i-depression imhlaba kusikudala ngiceda ukuthutha naye etown phela itown sengiyalibalekela manje ngiseva ubani kulo mntwana lo mntwana uthi mani yazini i-transport yokuya eKhalinen iScars for mina lo mntana unese eKhalinen Rehabilitation Center yayibona lo mntana uyasho ukuthi mani i-transport yami angikhona ukuyithola kahle mangilana eSunnyside yabona
ikhalineni scarce yeah. yabona so manje ngisaba ukuthi ngizoluza umsebenzi mfethu how about ukuthi ngimove nawe sambe si relocate sohlala eSan Elona ekhalineni yabona just to save my job and then whatever it is that you need I'm here for you cabanga ntanga ukuthola imedeli nje yo icheri leyabe bheja mina ntanga yenzela mina yimi kumele ngihuruzele lo mntana maka lo mntana yenzela mina so mara ngitshela ukuthi yazi ngitshela nale time lakho lingasaphinde libhadala irent yasetown mina ngizokunakekela lo mntana ngithatha ini nakangithatha ini lo mntana sithenga impahla senzani mina ngitshotshela lo mntana impahla zabantwana bakhe yazini yabona irings yakho the ukijimana ngakhona mfethu ne nginawe kanje and ngithanda the way unarrate ngakhona mara sike siringivar labantu niba shaka kanjani ngomahalayi ukuthi umuntu aconvert phela nina into eyi1 uyangifunstand akufani ukuthi omunye ipositive i-negative i-positive ne-positive so ukuze brainwash agcina naye believe ukuthi uyinsize when we out kuye nani uyenza kanjani darling akunamashayana la mfethu intombazane esentombazaneni akusenza umashayana akekho otshela omunye amanga ntanga yini into engikushaya ngayo maye yini engakutshela yona maye ngakutshela ukuthi mina ngiyout thathi chance awuthela kabani yangithola so labantwana ntanga usuke vele naye athanda abochiri yangithola so mina abo baba njalo ba attracted to net bona manje mina ngiattracta abantwana abama bisexual yeah mina ngithanda ngale akwazi ukuthi ashayise out ashayise yeah mara ama bisexual sibathandela kahle thina siyamabhutsha ngisho mina am lesbian so ama lesbian siyahluka kunama butch kunama soft butch kunama stan kunama banibani yabona so nje bahlukana kanje mawuyoshaya abantwana kunama fem ama fem abochiri abangakaze balala namadoda balala nabochiri asiyageleza bhala phansi ama notes lapha yangithola ne then khona labantwana abama bisexual uzwana namajida ne hlabisa amajida maruna ama feelings wecherry maruna ama feelings amacherry yena vele uzifela ngecherry net manje akakatholi icherry lizomzwisisa manje khona laba athi njengoba busy nomjida ufuna ukushaya naye icherry same time shuthi gijima ngaphi awuthini mara siya understand la mfethu ukuthi okay right kuno stubborn icherry nikini fingerprint benza njani mfana manje bona oral sex intwana jo fana ukhama ngakafiki ya ntwana haleluya ayangithola school khama ngakafiki dala ngayo magnet yeah ntanga udlala ngayo dayile ngiyakhulunyiswa ntanga wayofika ungena udlodlo icherry kanje icherry ntanga sibiza LGBT sikhulile manje mfethu oral sex ntanga into ekhona manje abantu ababhaya ababelievela ukuthi isex i-penetration i-sex is not i-penetration yangithola khona abocherry ntanga uba happy ngokuthi udlala ngaye kuphela wena usitshela ukuthi ubudese ukuyifaka isitori sabo mamethu nabogogo bethu leso manje siya explore manje ntanga yangithola so sharp lo mntana beka umuntu bekashaya amacherry ashaya ama-out kenzakala ukuthi ngathi le out lakhe njoba baku divorce uyama ngabo out so abocherry bayahlukana khona lo cherry ozothi mawumshela yena ashaye ngabo cherry ashaye ngawe ekubeni ne-out then khona lo cherry ukuthi uzoba ne-out mara ngeke akwazi ukucoma uzomela ukuthi yena ne-out bahlukana then khana azo-entertainer wena then khona laba bayiphusha double barrel baba kanali angali yonke ndoda Sunday ungena ngapha Friday ungena ngapha kanankingi uyangithola net into engikhinyayo ngalezo utho ukuthi kunokugula phakathi uyangithola thina njengoba thina ama lesbian asina protection ephaya akhona ama finger condom ila wasebenzisa ama chef mangabe you have cutted your finger accidentally you just put a plaster and then there's a finger condom and then we do have ama sheeting yana that we lay them on the vagina and then when you muff because kunama gums you can have infections from there so it's oral sex chief so ama sheet yini la sheet yini kusa plastic mara likhulu isinkwenyana nya likhulu likhulu isinkwa ndoda yokhava into engaka isinkweni uyapi ngaka ndoda ne uyoyibeka la bese wena uza ngomlomo wakho so kulula ukuthi ufana ukuthi uprotected icondom same condom but at the same time it's just so emunweni icondom yomuntu yenzani yona iyo le ye finger condom ukhona ukungena ngayo mara manje mara utwadlelani ngayo why ufaka idading uthola ukuthi unama cuts
uba nama-cuts lana, Yeah. you can be infected. Oh. Yes, you can have infection. Infection, It's yeah. just good. Some of people have got this thing. I'm a lesbian. You can't get sick from a woman. You can get sick. Oh. People need to be aware of that. Oh. And it's in ngobuningi abantu abasigulisayo uthola ukuthi ilama bisexual. Sesifela ubudlima balewo. Uyamthola ukuthi yena uthande inyama too much seyilimaza thina nathi nale nyama ayithandile. Uyayibona thina sina protection. Then banokuyenza amasiza. Yeah. Uyayibona? Oh yeah. Yeah, banokuyenza amasiza kulabo abathembayo. Mina ngidlali lezo sikhulu, angidlali labo amasiza, ngithemba umuntu ngempilo yami. Sengibuye estradini ngibona impilo inzima kabi. Abosiza yangidlala. So isiza kusuke sekuyi Nibhizi ke bathanshana ngazo ke. Madala side, yeah. Yeah, madala side babhizi ngazo. Ngeke bahlukane. Nababhizi ngamasiza. Khohla noma umjita noma ungafika ushaye 13 round. Lamntana ngeke aqhamele uyazoqhama nale cherry. I-cherry yazi ukuthi i-G-spot ye-cherry va. Wena umjita wazifokola wena phela uyathumela. Yeah. Thina siyaya ithuma mina. Ngena mina ngobuso madlala. So le cherry lona shapu cherry simuve la kuphi eKhaline. Lo mntana ushaya depression tanga nama ngibali. Kana lona depression ngithola kanjani isaka lakhe umuntu beka beka sharp empilweni. Umuntu osebenzelayo, she's independent, right? Unabantwana, so abantwana bebanokuya Limpopo, i-out nalo lihlale Limpopo, net basettle indaba ye-divorce into yabona. Sharp lo mntana lona uyangitshela ukuthi hayi man yazi ukumuva ngada ayi best option yabona. Yeah. Masifika la mkasana lo mntana 1 week nje kuphela i-depression le ngathi ibuye ngamandla. Lo mntana bengilongibloma naye, lo mntana bekazisika ntanga bengazi ukuthi lo mntana uyazisika every day ntanga. Uyangithola depression yakhe bese severe not knowing uyangitshela ngomunye umthame baby bona ke nano reta uno wanhlalwayo nano Pitori tawna rena ke Pitori Yeah. are ke nano reta uno then I want us to paint Pretoria pink purple what I know ukuthi by so saying umino ukuthi she's going to buy me anything, she's going to spoil me, we are going to spoil ourselves nje life yami on last did I know lo mntana bekanokuvaya amakliniki nyana ntanga yabona amakliniki nyana ngathi babona ukuthi ngathi unenkinga ye psychology fast or business emakliniki business social worker when it's in hospital it's a psychologist right sharp ay ku local area busy nama social worker ngathi babona ukuthi severe akathathe lo mntana avayiswe kuphi bamreferele Jacaranda Hospital which is based in Sunnyside side Lovedale how bare lo mntana on ngithi mina kuye okay fine so we are going to paint Pretoria what colors sharp before painter asithathe le ncwadi nyana le abakuthumele yona emakliniki siyo verify ngayo lapha ebhedlela lo mntana sayicova le yalo le paper lela smooth intanga thatha lela paper silifaka ezintweni ngithi ngiyamkhapha lapha eJacaranda little did I know ukuthi lo mntana bayum admita for 21 days hey mkasana amele ngibuyele enyopeni imeri lela liyongena esibhedlela lingishiya nekhadi kunobuhashahashe obuningi lapha endlini ngi-1 21 days ngapha ngibulawa na itswayi hayi iplani iplani ngiyabuyela mkasana ngibheme kube kanjaya yabo busy ngiyazusha 2013 man 2013 to what 2014 man ngiyabona ngathi soyizophela i-2013 le ngiyazwisha la mntana uyaphuma esibhedlela lo mntana nakaphuma yebo njengama-couples leli izinto esizilwelayo lo mntana sengiqala ngiyamchita ngimthatha so ungrateful empilweni yazi ngithatha into zakhe ngizisa kulaba lezalaba ngizisa ngapha imali zakhe ziyalahleka kuningi intanga ikipa zabantwana bakhe maceda ukuthenga impahla ze-Christmas ngoba ngumzwishi intanga isandla into enginayo yabona ene ngafile ukuthi shuthi isandla ngidalelwe sona namanje ithi ngidale mkhulu angisabona ukuthi ushukela lana manje yabona icream lana mele ngiyiphathe kahle kuphi mkasana ngisathi satapa nalapha phezulu lo mntana bekathembe mina mkasana thatha lezi zinto zalo mntana ngiyathengisa ngisa ngapha lo mntana uyaphuma esibhedlela ngiyaphuma hayi sharp into zekhapuli yazazi zinokulenga sharp ngibona ukuthi naye nathi sengathi yaphela yethu ayisekho mntana lo yasengiyamtshela ngithi yazini because
nginesiphiwo mfethu yabona isiphiwo sobuprofeti nathi it's just into bengingayilandeli yabona there ukuthi bengibona ukuthi imvelaphi yami ngiyazi so manje ulandela uprofeti engingabazi ukuthi ubuyaphi ngizobhaya isikele mengingasazi uyangithola sharp lo mntana ngize ngiyamtshela amahlukana lapha ngithi yazini something is wrong ngami ngidinga ukuzithola ukuthi kahle ngiyaphi ngivelaphi mina yasakudlala joke ntanga again mntana lo yathi enhle yazi ngicabanga futhi uhamba uyekini ayi mina sengithatha personal uyangixosha athi awuzabuya mhlazana impilo ikuvumile uthi uzabuya mhlazana impilo ikuvumile uyongivuma nini impilo ngibone kahle ukuthi angizovaya lo sithetshana lesingazongijwayela kabi ngiyavaya ngivaye ngiyemdlini mangifika endlini 2 days 3 days ngiyanamele ngeDavidson lapho ke sengihlangana noJailbird Jailbird angazi udawe yini beka umfundisi nasimamukela lapha sifamily uzuba umnandi ufaye entanjana on hey Jailbird seka umuntu othengisa insango eJardin endlini abazi yena ushaya ihlu yabo beka umuntu wamathayi lapha sishuma yezwa strong putu maybe after 4 months 3 months ibhantini chachile manje Jailbird manje sekazwakala uthengisa izolo lapha endlini yabo endlini abazi so mina njengokuthi ungithethe vele abona ukuthi hayi le inyora lasendlini ukhula vele nginobupara yabona athi izale yamkasana kambani ngithi grand athi mdladla nginendaba ngithi kanjani athi zibovu ngithi kanjani ndoda athi zibovu ngithi kanjani athi izangikusikele nali ibhenki letheni nali nematerial awusroti next nogwayina sineskero asibhema uzoyizwa asiphumele ngaphandle buza isikhathi bani 1 am angengikhohle 1 am past 1 am ikhodesa abona ntanga khipa lela dlula ke phezulu kwami wena ngikhumbula umawuledi wakho abhana yazi entanga le ayina timing ntanga yaphoboza ndoda yabona ibhaluni abantwana abasayijabulele abathi bayibeka isandla athi ngiqhinge nali yaphela ibhaluni yami phela impilo yami ke ngabona kahle ukuthi sengiphelele umgwaqo ke amagama wakhe exactly uthini makakutshela ngalena entanga mina mdladla ngikhumbula umama wakho pregnant I was 4 years mabathi bayokulanda wena esibhedlela angazi mina ngena manje yazi ngilapha ngithola ifile bengalifateli yangithola le yama ingitshela manje ayibeki kahle akena ntanga khona ezinye izinto bayasho bathi approach indawo yokuhlala bayasho bathi approach i-counselor mfethu yabona and it determines ukuthi i-dialogue yeni yophelela uthi angitshela ngikhumbula mamakho preg hayi ndoda ayikho le wena kwathiwa nje uyocova lesibhedlela thina nasizwe ifile lakho bana ngiyocova athi ngiyakusitshela wena layita lapha insango sibhema ngiyasho mntana ngiyasho ngidala ngiyahlolela labantu ngitshela kanje ifamily kaMawuledi engadoptile ifamily yaKaNtuli eDavidson eGarden Village yabona emaXhoseni Dungenende ntanga bengathi ngiyatrayelwa isikhathi leso ngiyatrayelwa angihlanganelwa ntanga iplan lo muntu lento angitshela yena ungitshela umhlolo lo ndoda ubumele ejele ukuthi azotshela mina lezi zinto unangaki leso sikhathi manje man 2013 man manje 20 ngoba le cherry ngijole na 20 ngina 27 ngathi between 27 28 ngoba le medi bese lithe 30 something over 25 asomdala sengimdala ndoda and right ngintanga i-sensitive issue right na iletha umuntu omdala kungendlela yena azoyibeka ngakhona mawe reverse lento levele nje sesivala ukuthi lo mfethu uthi akakhumbula uma olwela pregnant so manje sekuzula ukuthi kahle kahle olodlama ubani ithama lami ubani Renke ni family yami abobani labantu engihleli nabo 27 years yonke abobani kahle niboba naye sengiqala nokumdoubt ukuthi mara wena ubani wena ke ngoba ukwazi kubona laba nami uzongibona kanjani ayifok man le ndaba lenkulu parcel time ngibharisele labantu abakhona ngithi yazini enhleke indaba yenu amanga nonke bathi ayi kanjani ini bathi bayabamba bayayeka ngithi fuck nyope vyeno relapse ngishaya in that process ngenzani ngiyaregister ngoba kulama prophet lawa letha lo mama wakamakhelwane kune course engiyayibona lapha ithi safety society it's based in Amaskral ngithi hayi man yazini wrong right man yazini naba bayakhuluma ukuthi ubani wakabani idrug liyangivithiza yazini first square ithi ngingenela ngenze enye course angisho le course ngiyenzile zange ingicoba sharp ithi ngenze enye course safety society ngiregister ngithatha safety society
2015 sengena ngi-student eTshwane North College Hammanskraal campus ngena i-safety yabona 2015 change impilo from that. Seyachange impilo seyiyathembisa vele ngifuna ukuza ngayo ngoba sesigcineni iyathembisa lapha impilo ukuthi hayi on lapho ku-2015 ngisesebhizi nenyawupe mara hayi kangaka mani sengifuna ukushintsha impilo yami ngoba sengizwe ngamagama ukuthi abobani bazala abobani yabona ngithi hayi yazini yabona njengoba ngizobathi bangadopthile I need to change my life because labo bantu laba ngizobathola bazongithola akumelanga bangithole ngidlibidlibi kanje qala ngasika yabona inyawupe mani biyaqala yangigulisa ngahlangahlangana 2016 is why I decided ukuthi mina 2017 I'm leaving ama-drugs. It wasn't an easy journey. Angiyanga happy azange ngiconvince ubani azange kuyenziwe ini mina ifamily yami ngingena ema-drugsini ngaze ngaphuma akekho ngibonile. I-community ingibonile mara partially yilabo nalabo. You understand? So in most of the cases ngisokele kuningena umuntu owaziyo because bengisaba nokuthi ngingakhuluma nabo. Uyokhuluma nobani because bazocala bangilabule. Sharp 2015-16 ngiyekela ama-drugs. Ngiyazamanyana ngiyekela completely ngiyeka ama-drugs 2017. uNkulunkulu wabamkhulu ngathola imento okuwumem usimbiza uprof Lilian Mumakwe. Lilian Mumakwe, she has been my mentor. We lecture at Tshwane North College wenzisa i-safety in society, which entails law, criminal justice, policing and governance. So I did that course because hoping good things impilo yami izoshintsha. And for a good cause impilo yami today as we speak ishintshile. The step that I took nale lona shukuthi ivow I made to myself ukuthi angifisi ukuthi umuntu ongadoptile umuntu ongizalayo angithole ngingalendlela ukuthi yena ngisho nje ukuthi ulahla udodi. So akangithole ngiclean abone ukuthi into ayilahla ulahle igold. Libi time alikhona lizwa ke time alikhulile ithama mara elingizalayo ngikhulisa ithama leli lingadopthi sharp yilo lokulilwa nami phansi phezulu ama rent Hammanskraal ngibhatalelwa yilo ngihlala eThambo ngi-student namanje kube ngiphathile nje le course it's just ukuthi bengidila psychological bengasekho right because umama ngimtholile umama mangimthola after 37 years. Chief awuchaze le story lesokuthi abazali bakho original ugcina ubathola kanjani? Umaleli ngimthola Terry Umritile FM i-radio ekhona eHammanskraal. It's a local radio station inaba propheting yana bangena ngama slots ngena omunye uprofeti kanje uyangitshela ukuthi ngiyamuza uprofessor yabanye abantu yabona hayi ngimthathela ikophi mara ngiyasho ukuthi lezi zinto azikhulumayo zimassive sengimtutsi yabona yile yokututsa mkasane yazi mosiyalingelela ukuthi kuyashisa or kuyabanda sharp mangithi engiyayiyaringa ngidrop nini after 4 months ngibambe futhi ngisizwa umagayi bekanoku ethe kunonyi out beyihlala emarumini bathi umagayi umpedi ibuye eDenelton inokuba nabangani abaningi lapha bazile kuye bazoyivakashela ngene labangani ngithi ngiboleke nama data or ini ngikwazi ukufona bangifonise kule radio station ibamba icall radio station Umritile FM based in Hammanskraal. Hello but Muruti ngisathi ngichazela Muruti ade yazini indaba yakho enkulu kabi ngibona into eziningi mntanami nangiphuma la ungifonela ngimfonela Muruti ngithi Muruti indaba ezingaka ziphi Muruti ade yazini na ama number wami and then nine direction uthi ze Marokolong Marokolong ayilo pastor fethu salute to him fethu Marokolong kodiphiling that time nguye umuntu owatracer ioledi lami kungena umuntu dala ngiloku ngihamba inkonzo zonke abozesisini ngithi bangisize balo bangitshela ngomoya bahluleka ukungiallocatela umama msikhuluma manje nginaye ngiyamazi ngibabonile nabantwana basekhaya through ngalo yamfundisi lo prophecy yalo yamuntu asho ukuthi wena ungabhayizeki nini ngaka umama wakho so 13-14 hamba ufuna abantu abaso ubiza umngane wami uEfrem Mathaba entweni zakhe emthandazweni uthi hey ngibona umuntu oso cabanga ubiza umngane wami ngiyosiza umngane wami engifunde naye primary ne high school I didn't know ukuthi umngane wami uhlala la umamami ongizalayo ohlala khona eLofontein. It was Joe what a journey eyangikriphula ngahlangana mara uNkulunkulu wabamkhulu because I've been to Lofontein ngidakiwe ntanga ngibhuzukene sizovakashela umngani sharp usidakiwe siyafika siyaveka sibuyele emuva ngize before sihamba ngimtshela ukuthi yazini this place feels like home not knowing ukuthi mina umzalo wami ungayinta. It took me another 10 to 8 years ukuze ngibuye lapha futhi ngizolanda ngizofuna umama
ngimthole umngane wami bathi ngifuna abantu bakaMathaba. The Mathaba family, they're the people who helped me to find my mom. Sharp Ephraim, through Ephraim is a friend. Uhlale lapha kabo Ephraim ngibuze Mathaba to Ephraim Mathaba yimi. Akekho omunye Mathaba. There's no way you can find omunye Mathaba, it's me. Sharp angiconsultise nogogo omunye lo gogo wakhe outside. Gogo athi man, yeah man, sithi phela bo Mathaba ini sakhuluma kanjalo umngane wami hayi wena man ungifanela nomunye usisi wena. Wena ungifanela noSibongile patient Dlomo. Hey ngithi hayi chomi usarabi yawo. Arawo wacho umuntu thana lisibongile. Sharp nangu sekangikhomba uSibongile. Sibongile siyangena lapha endlini koko siyamthola uSibongile umama ufana nami ngiyifotocopy yakamama. Bantwana basekhaya baye bangibona but problem yami kunalena ntanga khona le umdladla iyangilandela second born isipana ku SNDF lentwana lena ntanga ayinandaba noMawuledi. Yangithola nguye umuntu odrek izinto off emuva yabona njalo makubizwa yena shuthi kahle kahle ujwayele ukukhothamela so manje mina ngicela ukufika emndenini angiwazi ukukhothamela kwakhe ngifuna ukumbona uye umntana engakaze ngimbone umntana kamama mind you mina nalomntana kamama msheri igama uSiphiwe nguSiphiwe igama la ka Given ngilithethe kulona ku family engiadoptile and then igama la kaNthapse ngilithethe to the welfare eyang adopter iFernaching welfare. So this story ile story lesama archive seyincwadi. I hope niyabhala neGrootman uBia iphakathi. Very interesting story. As yabona ngifuna ukuyibamba nje la igcineni. Uma oledi njengoba uthi ufana naye photocopy, umbuyisele emuva. Wathi mfethu ilahle silibuyisele eDandi manje. Ma oledi kahle kahle kwenzakalani ngani? Akusakhonakali ubusela bani ngoba ngitshelile ngathi ziyamasha mfethu. Uma oledi alisekho grand encondweni. Elikuyenza ukukhala nje kuphela and manje yabona into engiphula kakhulu ngoma oledi tanga sikhuluma soma oledi akana impahla sikhuluma ka soma oledi uvaya more than 60 kilometers lapha eDikhwale eLofontein angadli abhekane nekuthi angayodlaphi la kumgidi khona la kumncwabo khona uyangena uma oledi udependa lapho and uma oledi ukholisasa akunamuntu omnakekelayo uma oledi I had to take mina the very same person. Oh, fani ndaba kaMawuledi. Hey. Yazi umuntu angathi mfethu lento imovie le. Given. Hey mfethu man. No oledi mfethu. Yo. Man hard man. Hard. Ishoba oledi tayibhuyo. Son. Elela khulela khona mina mfethu ukukhulela esitataneni daka yo. Mina ngiyanakekelwa daka chu la ngibuya khona mfethu ngiphila butepu yaba mara uma oledi ngiceda ukumfuna manje engazi ukuthi indaba yakhe izongihisa kangaka yabona ngoba akekho umuntu omnakekelayo. The only time baba mnakekela is when athola imali yesasa and then into engizisa ubhlungu lo ekumele kubuya mnakekela akayinandaba naye tanga yabona. The only time makazofika le out bathi uSiphiwe ubani lifika ngama December once a year liza kayi1 endlini once a year nalifika lenzela ilokishi lonke lihlaba inkomo maceda bayajabula bayavaya. Uma oledi sikhuluma manje tanga akakazozi uma oledi akekho grand tanga la including banokumphakela last time bengile lana last time into yangiphula kakhulu bamphakela bayazi ukuthi akekho grand angane bayamphakela babeka ukudla kwakhe la kungena impuka ekunika ungene amathuntswana ma oledi uyadla ntanga direct yo tanga yo tanga yo ayeke begrade yena baka oledi until ngimbona bamnakekela ngoba angali wangilahla ntanga mina uthando lakhe angaze ngalithola mara I show you ukuthi if ngingabe nothando lakhe bengeke nami ngimenze kanjena yabona. Yo indaba kaMawuledi yo tissue chief please. Indaba kaMawuledi yangiphula mfo. Indaba kaMawuledi mfethu yangiphula. Into nje engifisa ukuthi uNkulunkulu nami angipha amandla ngicede isigela ntwana yabona. Ngifuna ukunakekela itime lami noMawuledi wami yabona. Nabantwana basendlini ngoba mfethu yezinye izinto bengingafisa ukuthi angashona sesekanje ntanga yabona yena iphuthu lenzile uzashaya laba abaphansi abamshayayo makaphile grand ntanga yabona ngoba uzala abantwana abayi5 akunokuthi angahlala ngena foko ntanga mina itime abelingibhayela impahla ngithathe lezo impahla zokugcina ntanga ukuthi net yena yabona be grand alungelo ntanga yabona
i-timer liphi Itime likhona la inkangala yabona. i-timer lakho original bakwazi ukukhombisa lona straight Hayi original angalitholi ntanga. alikathola Angisenandaba nanalo mfethu. Ngithola uma olady nedi ngazi ukuthi uma olady uzalwa abakabani yabona. Ngitholile ukuthi uma olady uzalwa abakadlomo eKZN but fani bonke labo bantu bonke labantwana nabo bababo. Ne mara mina nalo wesotsha sishare ubaba oyi-1 laba unobabakhe lo unobabakhe lo unobabakhe. Do you know ukuthi to this family is way for she told them ukuthi mina ngashona kudala. hey So ifamily wonke azi ukuthi mina ngashona. Ngikhuluma nawe so akekho umuntu okholwayo ukuthi ngiyaphila. So namanje ngiyabafunda labo bantu yabona angazi ukuthi wenza kanjani. They never saw me. Angazi ukuthi she had to lie ukuthi ngishonile ukuze angiprotecte or she had to lie ukuthi ngishonile ukuze ngikwazi ukuthola a better life. So I don't know ukuthi what's happening yabona. So I'm afraid ukuthi I cannot ask her now. Her state is not good. Only she does she's crying. No, she's crying. Yo. First time make kubona ezwa ivoice yakho ma olady, what was the reaction? What She cried. She screamed. She cried ukuthi why ngize lana bazombulala. Angazi ukuthi uyobulawa bobani because iKZN yonke yazi ukuthi mina ngashona. So namanje iwari yami ukuthi ashone angakangiphi igama because into engihluphayo is this prophetic gift that I have. So namanje nje ngiphila ngomzulo. If I had powers bengizomake sure ukuthi ngithatha umama nabantwana basekhaya ngibabuyisele eKZN bakwazi ukuthi bayongenzela umsebenzi. Umsebenzi at least ngithole uyimbeleko bangazi ukungithika izinto zami zikwazi ukuvuleka because I've been doing maths more than i-safety dala ngayiceda but kuna this one subject which entails 30%. I can't pass it and ngithe mangihamba ngiyohlola into zami bayasho ukuthi kumele ngifake isiphandla ngithiwe igama then into zami zikwazi ukuvuleka because it has to do ngezinto zabantu baphansi yabona. So now I'm fighting a battle engayazi but with God's grace ngifuna nje uNkulunkulu angigcinele umzali wami babami. Then izinto eziningi zizohlangana mfethu sikhuluma manje ngisesikolweni. I went back to school because of ngibonge kakhulu umem Lillian Momwakwe. She has been a breakthrough to my life ukuthi nanoma ngena next nanoma kungahlangani she believed in me going back to school. That's the only solution that she had for me. So as we speak I'm still at Tshwane North College in Temba campus. I'm finishing up my studies and I'm still hustling and ngiwashela abantu baselokishini eThambo iCathulo just to assist on my dad ukuthi nami ngikwazi ukuzilalisa ngidlile ngikwazi uku-attend esikolweni but upapa uyangibhatalela ama-fees esikolweni. Hey yazi kwaze kwabuya umntwana. I hope umuntu ohlelo ubuyele episode because thina sihamba ngalo yamoya you know. Hey kwesinye isikhathi kuba nzima you know. One bengise Sun City enyawuthi yami yafika ithi I hope ukuthi uyattend i-counseling chief. Ithi ngilalela izitori zakho sometimes ungishiya ngi-mesmerizing but traumatized the blind. But ke lana ke unfortunately thina sizikhethelanga sibekiwe ke kule span mele sisenze ispan. I'm just praying you through and I just hope ukuthi into zakho zingaphineka. So njalo maserepha lento ngifuna ukurepha mina kune solution. Unama number ukhonile ukungitracker and thanks again ngishilo ukuthi this episode belongs to iGrootman uBI phakathi. Abantu abaningi bamazi ukuthi hey lo muntu lona I know is made umuntu omuvile is helping people yabona. And for the fact that ukhonile ukuthi akudlulisa athi fike platforming there are more people ekumele bezwe testimony. Abantu abangazazi imvelaphi yabo abantu bahleli la. Excuse me. NeGrootman mina i-out yami Mr Speaker wakhuluma share story se-audit lakhe same story sakho. Hey it was hectic. Audit lakhe ulithole same situation and he cried the whole entire half year episode and it touched a lot of people. So I really hope ukuthi with this one as well sizothola more testimonies. Asibagaya amanamba wakho kunabantu ilento ikhulumile manje ukuthi nginesifiso esokuthi anything traditionally so eyenziwayo wonke umuntu sinama constitutional right psychologically mele sibe right mentally nenhliziyo nemoya ethi beke endaweni right ngokuthi sibe neimfanelo zethu. So imfanelo zakho uzothola la through this lens. Tell abantu tell them your problems batshela amanamba wakho nje sindika amanamba manje and then siyivalile episode. Ukuthi kufuneka imbeleko kufuneka inani mina ke angazi ngomtswana ngomsuthu ngompedi ngomnyasa okanye ngikhalad angizazi lezo zinto but ngiyazi ukuthi ngale lens khona uzokumamela uzokuzwa ke. Let's talk to South Africa sivali episode.
Salmonani, ngibonga kakhulu ukuthi nisimamele Vandag, and I hope ukuthi ngale story sami impilo zabantu abaningi zizoshintsha. Siso sami ukuthi ngingasizeka ngasiza abantwana besikolo, i-youth kakhulukazi, because I feel abantu abasha badinga i-shoulder. They need a hearing. You understand ukuthi bangathola umuntu abangakhulumisana naye. So I do ama-talks actually ey'kolweni. I would love to help each and every teenager ohlangabezana nenkinga, whether umdala onjani, you can confide in me. And like I want to be a shoulder to abantwana abakhulayo, because I never had a shoulder, a person whom I can confide to ngikhulume naye ezinye izinto. Ngicabanga ukuthi yiyo i-reason eyangenza ukuthi ngiye kuma-drugs, because ama-drugs angenwa umuntu onama-unresolved issues. Umuntu obhadle kahle angeke angene ema-drugsini. So ngiyatholakala ku-Facebook nguSiphiwe Bhoholo, ku-TikTok ngu-Queen Lava, and then phone number yami na ku-WhatsApp yakwazi ukungitexta at 071 307 8552. Ngingathanda usizo ukuthi ngisize la ngakhona ukusiza khona. If there's kids that I need to talk to, there's kids that I need to address, I'm available. Yes, I'm still a student and I'm willing to advise other students ukuthi ama-challenge nabahlangana nawo, how to tackle them. So I'm forever here for people abangenamuntu emhlabeni. Ngiyabonga kakhulu. Given Siphiwe, ukhuluma ngobhoholo. So ubhoholo ngikhulele eTweefontein as we wrapping it up. Ngibuya kwaNdebele sir. Yeah. Bekuthi makuthiwa holidays hamba sakagogo, inkosi yalabe ngiyakhona eTweefontein emajebe kubhoholo. So I've got a profound connection. Mawusho kanje thina abanye bayamangala bathi chief wona why unokwaje uyikhundla nenteni. Keep on stay blessed. Siyanqanya ke till the next episode. Sibonge kakhulu. Danko. Nekholi bheka ngikaya kayibuza. Ya ngeke nekholi.